Hoi anō kei te tohua e te Hāhi Rātana te 100 tau i te pētihana i haria atu ai e Tahu Pōtiki Wiremu Rātana ki ngā tōpito o te ao. Ko te ngako o taua pētihana kia whakahōnoretia e te Karauna te Tiriti o Waitangi, otirā kia parematahia te Māori mō te raupatutanga o ō tātou whenua. I tino hiahia ia kia rongo te ao, kia mōhio hoki te ao ki te kaha o te kāwanatanga o Aotearoa ki te takatakahi i āna oati Tiriti o Waitangi ki te Māori. Ko tōna wawata hoki kia waitohua taua pētihana e te 30,000 tāngata hei tuku atu māna ki a Kīngi Hori te tuarima me te whakahau ake nui i te taha, arā kia parematehia te Māori mō te ngaronga o te whenua. Kīhai ngā Pākehā, ngā tauiwi me ngā kīngi i pai te tirotiro i te take, katahi a Rātana ka mārara haere ki ngā tōpito e whā o te ao. Atu i reira ka tae a ia ki Tiniwa, ki Geneva, arā ki te League of Nations, i reira ka takoto i a ia te kaupapa ki mua ki te kāwanatanga o te ao. Kāore te matainaina kia hui i te tuki. Kia ahatia i haere tonu te whawhai a te Māori mō te whenua, otirā mō te tika. I te tau 1975 ka puta te ihu o te Ture Tiriti o Waitangi, ā, nā tērā ka tīmata ngā whakataunga raupatu.